Diwrnodau, Cricieth a Harlech. Taith Diwrnodau. Heddiw dach chi'n mynd i Cricieth a Harlech. Mae Diwrnodau yn cychwyn yng Cricieth. Y lle gorau i barcio yw maes parcio ac arddangos esblanad ar lan y môr, LL520HZ. Cerddwch i'r castell. Wrth i chi adael y maes parcio, trowch i'r dde a cherdded i fyny'r bryn, heibio'r orsaf bad achub tuag at y castell. Yn y castell. Ar ôl i chi gyrraedd safle'r castell, cymerwch amser i ddarllen yr arddangosfeydd dehongli yn y ganolfan ymwelwyr. Efallai y bydd yn rhaid i chi dalu i barhau i mewn i'r prif safle os nad ydych chi'n aelod o cadw. Hanes tywysogion Cymru. O'r ganolfan ymwelwyr, cerddwch i fyny'r bryn tuag at y castell a dewch o hyd i'r faincar ymyl y llwybr lle gallwch edrych allan tuag at Harlech. Hanes Castell Cricieth. Cerddwch i fyny at y castell a darllen y paneli dehongli a chwblhau'r dasg am y castell. Ewch i'r parc. Wrth adael y ganolfan ymwelwyr wrth y fynedfau'r safle'r castell, trowch i'r chwith. Cerddwch i mewn i'r sgwâr bach gyferbyn ar ganolfan ymwelwyr ac yna i lawr y llwybr wrth ochr yr ysgol. Ewch i'r orsaf. Cerddwch trwy'r parc. Heibio'r ardal chwarae i blant a'r lawnt fowlio. Dros y cledrau rheilffordd, trwy'r orsaf ac i fyny'r bryn i'r stryd fawr. Yn y dref. Cerddwch ar hyd y stryd fawr. Bydd nifer o siopau lle byddwch chi'n gallu ymarfer eich Cymraeg. Cadwch lygad am bathodynnau oren Cymraeg yn ffenestri siopau ac am bobl sy'n ei gwisgo. Ewch yn ôl i'r car. Amser cinio. Cerddwch dros y groesfan rheilffordd yn ôl tuag at eich car. Gallwch ddewis rhwng Cricieth, Porth Madog neu Harlech i gael cinio. Trafodwch yn Gymraeg y lle mwyaf addas i chi bwyta. Ewch i Harlech. Gyrwch i Harlech. Maes parcio arhosiad hir bron y graig uchaf, LL462SR, yw'r lle gorau i barcio. Ond mae maes parcio bach hefyd wrth ymyl y castell a allai fod â lle. Cofiwch siarad Cymraeg yn ystod y daith am yr hyn wnaethoch chi yn Cricieth. Ffordd Pen Llech. Cerddwch ar hyd y brif stryd tuag at y castell. Beth sy'n arbennig am Ffordd Pen Llech? Yn y canolfan groeso, Castell Harlech. Ar ôl i chi gyrraedd safle'r castell, cymerwch amser i ddarllen yr arddangosfeydd dehongli yn y ganolfan ymwelwyr. Efallai y bydd yn rhaid i chi dalu i fynd i mewn i'r prif safle os nad ydych chi'n aelod o cadw. Mae tasg i'w chwblhau yma am hanes Castell Harlech.
amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ben y stryd fawr trowch i'r chwith a gewch yn ôl tuag at maes parcio lle wnaethoch chi gychwyn eich diwrnod. Ar ôl eich diwrnod mae yna weithgaredd mwy agored i chi wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.